Паха пӗлӳпе ӑс-тӑн паракансене пуҫ тайса иртмелли вырӑн. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Пучинкере учительсен пархатарлӑ ӗҫне сума суса вӗрентекенсен аллейине уҫрӗҫ. Алексей Енейкин тӗплӗнрех. Ырӑ ӗҫе Чӑваш наци конгресӗн пуҫарӑвӗпе Вӗрентекен ҫулталӑкне халалласа йӗркелеме шутланӑ. Пӗрлешӳри тӑван чӗлхе вӗрентекенсен ушкӑнӗ тӑрӑшнипе тӗрлӗ тӑрӑхра ӗҫлесе пурӑнакан учительсем Пучинке ялӗнче пухӑнчӗҫ. Вырӑнти хастарсем хӑнасене чӑн чӑвашла, ҫӑкӑр-тӑварпа хӑмла сӑри астивтерсе юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗн администрацийӗн Пучинкери уйрӑмӗн ҫурчӗ умӗнчи лаптӑк тӗрлӗ йывӑҫ-тӗмпе капӑрланать. Вырӑнти «Красный партизан» колхоз пулӑшнипе кунта ырӑ ӗҫ пуҫаракансем чӑрӑшсемпе туйӑсем, абрикос, самшит тата кедр хунавӗсем лартрӗҫ. Пӗтӗмпе 20 йывӑҫ. Йывӑҫ лайӑх ӳстер. Малтанах аллея пуҫӗнче тӗрлӗ вӑхӑтри аслӑ вӗрентекенсене асӑнса икӗ кӑвак чӑрӑш лартрӗҫ. Пӗрне ҫутӗҫ патриархне Иван Яковлева, теприне этнопедагогика никӗслевҫине Геннадий Волков академике халалларӗҫ. Ытти йывӑҫсем вара мӗнпур вӗрентекен ячӗпе ӳсӗҫ. Чӑннипех те пысӑк пулӑм. Шӑпах вӗрентекен ҫулталӑкне халалласа вӗрентекенсен ячӗпе аллея уҫни вӑл Чӑваш Республикишӗн, шӑпах чӑваш чӗлхи вӗрентекенсемшӗн, Чӑваш наци конгресӗшӗн ҫав тери пысӑк пулӑм. Эпир паян кунта ҫав тери хавас кӑмӑлпа килтӗмӗр. Тавах йӗркелекенсене, тав сӑмахӗ Чӑваш наци конгресне. Аллея уҫни, паллах, питӗ усӑллӑ пек туйӑнать пире. Вӗренекенсем хӑйсем ҫинчен манманнине, хӑйсем ҫинчен шутланине, паллах, кураҫҫӗ. Вӗсене вӑл савӑнтарать, хӗпӗртеттерет. Яла тирпей-илем кӗртес ӗҫе хастар хутшӑнакансене уявра Чӑваш наци конгресӗн тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Ҫак аллея эпир шанатпӑр питӗ хитре пуласса. Кунта уйрӑмах мана килӗшет ҫамрӑксем пӗрле пулни, ял-йыш пӗрле пулни. Халӑхпа пӗрле ӗҫленинче вӑл пирӗн пуянлӑх. Аллея вӑл симӗсленсе, ешерсе халӑха учительсен пархатарлӑ ӗҫне тав тумалли вырӑн пулса тӑрӗ. Эпир вара йывӑҫ аллине вырӑнти ачасене, шкул ачисене тирпейлӗ пӑхса тума пусса парӑпӑр. Унсӑр пуҫне тата ӗмӗр-ӗмӗр вӑл ешер пулса халӑха савӑнтарса тӑрӗ. Вӗрентекенсем Пучинкери вӑтам шкулта та пулчӗҫ. Пӗлӳ ҫуртне кӑҫал кӑна тӗпрен юсаса ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Шкул ҫитӗнӗвӗсемпе тӗплӗнрех паллашнӑ хыҫҫӑн хӑнасене концерт парнелерӗҫ. Кунта ҫамрӑк ӑру та тӑван чӗлхене ӑша хывсах ҫитӗнет. Шӑпӑрлансем кӑштах вырӑсланма пӑхаҫҫӗ пулин те чӑвашлах калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ. Ку ӗҫре халӗ вӗрентекен тӳпи те пысӑк. Пучинкесем хӑнасене чунтан тав туса юрӑ-ташӑпа ӑсатса ячӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Чугаров.